CSO na tang mapan August ki ahing dagi total shutdown ma akoi lauthokani Manipur lengak amasung 14 CSOs kanglai paka yana kiba wafam tha sig ni fan phabu manungda thabak ta onthok tragade thangnaba numit August mapan gi ahing nongyai dagi Manipur pumba da total shutdown chatharagan hana CSO lup taramari gi maikai digi Manipur lengak ta akan wafam thamlakli Imphal ki Kaisampata lebe ifsa gi office ta lup taramari asigi mihut singna saruk yaduna pangthokiba pau gi mifam amada lup taramari asigi convener santa nahakpam nahai CSO tara marigi mihut singna Delhi da chatuna center ga mari lenaba luchingba singa unaduna NRC yauna masiga mari lenaba toan ba hiram singi matang da kupna wari sanaduna khanghalamba ga loinana NRC asi thabak oina pangthokpa yana ba wafam kya takselam laba matung makhatana CSO tara marigi mihut singna Manipur lenga ki home department gi makok thongba singa unaduna wari sanaki wari sanabadu da NRC gi precondition sing khananabagi damag Pumnamakna saruk yaba status gi oiba miyam gi mifam ma August tha sigi ahan ba chayol gi manungda pangthokani habigi thajaba Manipur lenga ki home department thamlakhi adubungasi August ani yausilaklaba si fawbada hiramasi gi matang da thabak hauba amade thabak on onthorakpa gi mami tadri marabasena haibu wafamasi tha sigi nipan phawi manungda thabak to onthokpa ngamdrabade thangnaba numit August mapan gi ahing nongyai dagi Manipur pumbada total shutdown gi khongjang sanchin ba haugani fongdokhi laiba tang nipan sibaugi manungda kaigumba sarkar jina committee ma sembidna miyamgi mifam haibadi intellectual sing law gi oiba mari leinaba sing bar council sing amadi Manipur da leiba demographer amadi mari leinaba map ka mari leinaba sing aduga siga mari leinaba da leiba sing je kauraga precondition je khanaraga precondition set tawba ngamdaba targadi akoi 14 CSO na tang mapan August ki ahing dagi total shutdown ma akoi lauthokani lauthokjare haibase Hojik akoi sigi mifamjida akoi open oina mayamda thamjari adubo NRC si yam prime oiba matam lenba yadaba pot amane habje sarkar da masi khanganingbadagi masigi akoina lauthokjare vegetation je lauthokjabane